ma rääkisin Taunole ära . Ja sina ootad nüüd Aksli last ja ? Teie lähete ju niikuinii lahku . Ma ei tea , mis siis saab , kui ta uuesti liikuma hakkab . Taunoke . Vabaks andmise vanne . Annate teineteisele lahkumineku vande . Teie saate endale väikese õe või venna . mida ? mida ? uus humoorikas draamasari Lahutus Eesti moodi . reede õhtuti kell 20 Eesti Televisioonis . meil ei ole 25-aastase abielu jooksul ka nii palju sündmusi olnud kui praegu .